Malbao, moi, faut bitum ka wale mandon. Car ça va pas que bifane don doit bi. Anga sika kuma. Parce que bientôt, le 22 septembre 2018, le 22 septembre 1960, le 22 septembre 2018, 58 ans, sans Bidou Ali Shekin, 22 septembre 1960, Malika Yarama Horata, John fait le père de l'indépendance Moulbou Keita. Mais Moulbou Keita Bemibi, Atara Djineso. Mais Abita Domina Abad Dusuguna, le Moulbou Keita, la Moulbou Keita Woro Bi Bagné Ale Kofe, Moulbou Baraketa Bi, Fanga Sorokateme Ale Taka. Mais bien qu'on fait Kataka Mbolodan. Mais Fera Minfoyana, sans Bidou Ali Shekin Kofe, ni Nani Job Bi, Kabamali Capital la Janou et Bamako, Jigitiket Dando. Sans Bidou Ali Shekin Kofe. Ni nana docteur so kono la jabi jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe ni nga sirabo la jabi jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe ni dona nga ikol so kono bi jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe ni dona mali kono bi ka jonu la jagro mi ani juemi ani choueni na jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe ni nga dine nyamo do ye bi kurane buda ani adisa buda me utika ke waleke jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe yoro do ka yako e malier mais on président kele tise ka seni non sans Bidou ani shaking kofe nor la non président jigina e bi nori sura su de sika kuma areka gardu sika ko kofe o fana jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe jamana shara sumba min be ni jamana kono tebe ka nga bato ni nanu ye bi mali kono ko mun yere ko koloshi nuti ka la bato jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe Moulbou Keita ka barakelo aka izini glano ni nanu o tiene ku puissance jini ku détruire bi jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe ni on fa sato minokola quand on sato minokola kon yere sato kongola jigitike dando sans Bidou ani shaking kofe ni ya la bi on sera waso ni mali jamana to koro waso Moulbou Keita tia o fana jigitike danyi mali mi feka mi foyena on yebi jamana na ko jamana développer le tout a jamana kono kenya bi sécurité bi ala ma jini kan glanga dashima fo bela jele ka donga fo ala ti ka mo shika jamana glanga dima ala jimi glanga dawna ala on yi dafa to différence ka jume hakli ani dusukolo ala hakli de ona mune kan nga jamana bara hakli ma de kan nga jamana bara Moulbou Keita te bi Moulbou Keita ko fe président jori passera mali kono o jamana bla bolo jume kan fo kana bla bi abi président mi teka kono bi ale ka jamana mara jogo jumena no Ibrahim Boubacar Keita ko nga tla kan zigi ko nga jamana chito laje on bi fo ka ta on dan kaburu kono on to ke dien jonchi nous bon on be fa tien sans faire en perdre les dos Moulbou Keita fara tien kan Thomas Sakara fara tien kan Patrice Lumumba fara tien kan Muhammad Karafi fara tien kan bi mali kono jit se ka sara mali kono courant se ka sara mali kono bi utika wuli ko armée ko matériel chama sana ka di armée ma ne ko ibe ka di santu ngono anga militaire joli de ni bona mana mo faire salo na fin 20 janvier no kanga personne lo ere ka feti doma repère kele peu ka ta so toucher ke an kele ka to bona nina ni complicité obseka kia sekou salo na sini kota ka belle 17 comment on appelle moi c'est octobre je sais pas sura su tan wulo fla ka to ni bonne etc on a nyoko chama ne ko chama na bika mara chuko dum bi ne ko mali de fere la wa mali klala de wa mali ko kara chuko janta yara nyinga amon na mi voyena ne mi appelle mi lancer jeunesse ma mali moni chokoroba muni mali mbugolo bika bafuye fanga donga fo avenir en détail le dernier mot revient à nous l'avenir nous appartient fanga wuli kanga droit de défense on kana sirante jamais de la vie na sirana dongo doka tienfo na sirana dongo doka la justice kere na sirana dongo doka corruption kele o dokoni jeka bianga on ta kele ndapla ibekati on malien tche amitne ni malien tche karim toni an malien tche agra la votoni malien tche bube tani malien tche manasa danyo nushi tani malien tche uku jo kono le shara fuka bla roma na ka bi dawu tamo o masa o dai Allah subhanahu wa ta'ala de sinon nous to be ku efle ne de côté so nga yulu la ka fo voir on bi sinon nga venir bafuye le do on ye fanda ka be chema mais on tike join fuka ta jien li mali bi tabolo mi nga bi fuka ta on sa d'abord ne suno ko tanyo te suno ko fiyo ka kelen tout temps fo nga surasu ta kisi jejugu buka fam ma jugu munu fait complice là fo nga surasu ka hera de soro complice ka sika dabla fo on bon non fo ka sika kenel la fiera c'était munu sombo e kata Maroc France fo lu do fana ka sika kenel ka sababu ka matériel do ka sika black na di on ma ko bien le 22 septembre ne ko nga menga cheplo on bela jele ko nga 22 septembre fête bi mais on va fêter nga nya di là 22 septembre ne ka horeya tato ne ka fête ni Ibeka ne ka klenia tato ne ka fête ni Karim ne ka dambetigia o tato ne ka fête ni Amini Boubé nous parce que Moulbou Keita Java Moulbou Keita mali bla rona ko ya boy Moulbou Keita hakina ko malika tuko na ko ya boti Moulbou Keita hakina ko malen de beka hera so tuko na ya boti Moulbou Keita hakina ko ni on na se amulo chien na so ko tuko na ko ya boti joni ya boti Ibeka na ka jechu Ibeka tronte de wali jafara joni vetu dini nyamo kuma min be mina fo ka adresse wala aye kurane kala ka disa kala ka kuma ka kala mi ngai mali ma mi ma yala o bela jele badon ni mi wulila ko politicien maka dreme kele to kuna galonte do abeka afridi bengara yefuge dini karamata
silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔn wulila ka kɛlɛ kɛ safi kɛta n'a ka association tɛ aw wulila ka kɛlɛ kɛ han fatamuso n'a den kantigɛla diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔn wulila ka kɛlɛ kɛ han 20 janvier de sɔrɔsiw 81 diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔn wulila ka kɛlɛ kɛ min kɛra segu sɔrɔsiw 17 diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔn wulila ka kɛlɛ kɛ ninnu donna kameleni kɔnɔ suguba la nɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ jumɛn wulila ka kɛlɛ kɛ an balimaw bɛ ka minɛ ka kan tigɛ rebelle fɛ a diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔn wulila ka kɛlɛ kɛ a bɛ taa ala sɔrɔ an ɲɛ kuranɛ b'a bolo a ta dusukun na hadisa b'a bolo a ta dusukun na an m'o foyi ta ka waju la bilen a y'an janfa an ti yafa ma a sara bɛ ala subahanahu wa taala bolo mais o t'a bali ko an ka taa an ka droit défend sariya ni na au dessus de la loi n'an ye kɛlɛ in dabila n'an ye kɛlɛ in dabila diɲɛ ka bɛn an kan kɛlɛ in ti dabila anw bɛ Modibo Keyita ka kuma bɔ ka Thomas Sankara kuma bɔ Patrice Lumumba ka ninnu bɛɛ lajɛlen kuma bɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kelen kelen na an ka wuli an ka hakili tɛyɛlɛ an ka baara kɛ ni hakili ninnu ti foyi an ka baarakɛdenw kɔ kalo san an ka impôt de b'u kunna u ka nɔnɔ libitɔn hali u sunguruba minnu cɛ ka t'u da ni hôtel la anw de bi nin nafolo a bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ anw na an ka budget kɔnɔ anw de ka nafolo b'a kɔnɔ an ka baarakɛdenw de don an ka jɔnw de don an mana min fɔ k'an ka bila o de la anw ti kɛlɛ dabila fo ka taa sa indépendance 58 ans 1960 2018 Modibo Keyita ala ka hinɛ ala k'i dayɔrɔ suma i taara ka Mali to cogo min na bi a kɛra jigitigɛ dan kɔni bɛ dugawu k'i ye mais i taara ka jeune dɔ fana tu ko yan nɔ dusukolo minnu ma ɲinɛ o kɔ hɔrɔnya ni danbe minnu ma ɲinɛ nin si kɔ minnu fana ko i sara sa cogo min na tiɲɛ kan olu fana mago b'o de la Modibo Keyita saya tɛ fila saya kelen de mɔgɔ tɛ sa ka kunu o banna pewu o tɛ kɛ bilen o banna pewu n'an bɛ sa fasoko la o ye kunnawolo ye n'an bɛ sa tiɲɛ kɔ o ye kunnawolo ye n'an bɛ sa ala kɔ o ye kunnawolo ye n'an bɛ sa vert jaune rouge kɔ Mali la Maliko la o ye kunnawolo ye diinɛ fɔlɔfɔlɔ ka k'i faso fɛ ne bɛ faso fɛ ba Maliba mais ne faso ka diriger minnu bolo bi u ye Mali janfa cogo min na ten anw fana an bɛ Mali sauver ka b'u tɛgɛ kɔnɔ ni ala ni kira sɔnn'a ma an mago tɛ diɲɛ jɔnsi ka dɛmɛ na ala kɔ parce que ala ko k'ale tɔgɔ de ye tiɲɛ an bɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ de Mali a bɛ bɔ bolo la diɲɛ jɔ foyi si t'o la ni min bɛ fa ka Mali bɔ bolo la o bɛ fa ni Karimu joli bɛ kɛ ka Mali bɔ bolo la o kelen don ni bɛɛ ka joli bɛ kɛ ka Mali bɔ bolo la o kelen don an ko Mali de an ta tɛ mɔgɔ ko ye dɛ an ko Mali de ala ka hinɛ Modibo Keyita la k'a dayɔrɔ suma an ko kiti min ala ka nɔgɔya ala ka ɲɛrɛ ɲɛ k'an ta do kɔnɔ a hakili tun bɛ jamana in ka kɛ cogo min na ala ka jamana in kɛ ten ala ka jamana in kɛ ten n'o tɛ ɲɛ ni dusu tɛ Bamako jeunes Mali région bɛɛ jeunes a ye wuli an ka avenir préparer cɛkɔrɔba ninnu sera ka bɔ n ko foyi t'an ka jamana na bilen ka taa ka bafouer ni sungurubaw n'u denw cɛ voilà donc la patrie ou la mort nous vaincrons a ti dabila dɛ a ti dabila fiyewu la lutte continue la détermination continue nous sommes déterminés et nous serons toujours déterminés la patrie ou la mort nous vaincrons